بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай тахана Мусай дийцар дӀадолор ду, Мусай дозаллах лаьцна хьахдийр вай. И сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь дийцинчарах, дукха дийцинчарах дийцар ду Мусай дийцарш, тӀаккха дуккха а тайпа а дийцина Мусайх Дала Къуръан чохь. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха дукхах долу, кхоалгӀа долу дакъа дийцарийн дакъа Мусай ду олу Къуръан чохь хьахдина долу дийцарш юкъахь. И цунах АллахӀ Дала хьахдина Муса, уггар хьалха Суратул Къасас чохь Муса дуьнен чу валар, и дуьнен чу воцучу хенахь Муса къоман юкъахь лелаш хилларг, и ша мел дерг хьахдина Дала Къуръан чохь, шен хьикматца. И Дала Къуръан чохь хьахдо: «إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين», аьлла, Дала Къуръан чохь хьахдина, ФирӀавна дуьнен чохь чӀогӀа доккха фасад даржийна, и чӀогӀа ницкъ болуш а вара иза боху Дала, «وجعل أهلها شيعا», и нах бекъа а бекъна, цхьаберш хьалаайбина цо, цхьаберш чӀогӀа охьатаӀабина цо. И тӀаккха, «يستضعف طائفة», и кхунна Мусай тайпа, Муса бану Исраил тайпа, цу хенахь египтянаш хилла, бану Исраил хилла. И Мусай тайпа бану Исраил хилла, уьш ша чӀогӀа охьатаӀабина цо. «يذبح أبناءهم», и шен гӀан гинчул тӀаьхьа Муса дуьнен чу вер ву, оцу Мусаса, Муса аьлча, шен паччахьалла, бану Исраил тӀаьхьенах саг хир ву, и шен паччахьалла дӀадоккхур долуш, цхьа гӀан гина цунна. ГӀан гина аьлча, цунна маьӀна дехна цу гӀанах. ТӀаккха маьӀна дехкича, цо хӀун дина, решить дина, цо дуьнен чу волуш волу мел волу бану Исраил юкъера кӀанта урс хьаькхна дӀаваккхур вай аьлла. И цара дуьнен чу долуш мел ду бераша, кӀант йоӀ дага, йоӀ Ӏада уьттуша, кӀантана урс хьокхуш хилла цара. И цунах оцу юкъахьа Муса оцу хенан юкъахь дуьнен чу ваьлла ву. И цунах, «يذبح أبناءهم», АллахӀ Дала масийттаза аьлла иза. Цаьрга ойла йойта, шу бераш, шу кӀентишна урс хьоькхуш, шу зудабераш дӀа а дуьгуш, шайна царна лайш а баша, хилла волу ФирӀавна, ша цунна оццул хилла болу ницкъ цунна дӀабехкича, ойла е бохуша, АллахӀ Дала дукха даьхкина яра дийцарш Къуръан чохь. И цунах, «إنه كان من المفسدين», боху Дала, цо берашна, кӀентишна урс хьокхуш хилла, а зудабераша дӀа а дуьгий царах лайш беш хилла. То есть, хӀун оцунна, чохь болх беш, и служанкаший, лайший деш хилла зудаберашах. Дай а ца дайш. И цунах Дала Къуръан чохь хьахдина, ФирӀавн оццул хьалаайвелла волуш, оццул шен ницкъ бу бохуш, ша санна го а вац, ша Дела ву, ша эла ву бохуш, АллахӀ Дала шен хьикматца оццул чӀогӀа ву ша бохуш волу сага муха дӀавехкина, АллахӀ Дала цунна дуьхьал муха дехкина, Дала цундела дайтина ду и дийцарш. И цунах Дала боху: «ونريد», ФирӀавнан иза лаьа боху, «أما نحن», боху АллахӀ Дала, тхуна, «نريد أن نمن على الذين استضعفوا». Тхуна оцу охьатаӀабина болчу нахана паччахьалла дӀадала лаьа боху АллахӀ Дала. «ونجعلهم أئمة», оха царах имамаш бийр бу шуна боху, то есть Делах кхеташ нах бийр бу шуна царах, «ونجعلهم الوارثين». Оха царна дӀалур ду шуна и латта боху АллахӀ Дала. Цундела АллахӀ Дала шен дуй хаийча и латта, оха дуьнен тӀехь мел чӀогӀа тӀагӀут валахь, и мел чӀогӀа цунна ницкъ болуш валахь, и мел чӀогӀа ша ву бохуш валахь а, АллахӀ Дала цунна дагахь доцчу паччахьалла дӀадаккха йиш ю бохург ду иза. ХӀунда аьлча ФирӀавнан цкъа а дага ца деанчу дӀадехкина цунна паччахьалла АллахӀ Дала. Шен чу хьалакхиъвина цо мостагӀа. Цундела и иштта тешнабехк бина АллахӀ цунна, тешнабехк хилла цунна, ша шен дагахь, ша эла ву, ша Дела ву, шена Ӏибадат де бохуш лелаш волу сага шен чохь мостагӀа хьалакхиъна, шена дуьхьал а ваьлла, иза вийна цо. И цунах АллахӀ Дала шен хьикматца дӀагойтина царна паччахьалла шен дуй. «ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون», боху цо. Оха царна и латта дӀалур ду шуна боху, тхуна лаьа царна и латта дӀадала оцу нахана. «ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون». Оха ФирӀавнана а, ХӀаманана а дӀагойтур ду шуна оцу нахигара, шайна ца дезарг дер ду шуна цаьргара боху Дала. И цунах царна ца дезарг, царна паччахьалла дӀакхачар ду, цара царна дуьхьал тӀом бар бу, и уьш царна дуьхьал бовлар ду. Цунах АллахӀ Дала шен луъург чекхдоккхуш ву, и АллахӀ Дала шеко а йоцуша, цхьана дийнахь хийца йиш йолуш вара АллахӀ Дала бусалбачу нехан хьал. Амма АллахӀ шен хьикматца вайна юкъахь собаре мила ву хьожуша, чекх мила волу а хьожуша, хало ла хьало а хьожуша, АллахӀ Дала шен хьикматца гӀиттина суннаташ ду. АллахӀ Дала боху: «إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون». АллахӀ шен лиъначул тӀаьхьа милла хӀума «кун» аларца кхочушдеш ду боху. Амма АллахӀа шен кху дуьнен тӀехь хӀоттийна суннат ду, шен лайш зуьйш. цӀена верг хьааравоккхуш, царна юкъера шахӀидаш балахь, шахӀидаш хьаарабохуш, царна юкъера керста верг, мунафикъ меллиг билгалдоккхуш АллахӀ Дала гӀиттина суннаташ ду. И цундела АллахӀ Дала кхечу аят чохь боху: «ولو يشاء الله لانتصر منهم». АллахӀан лиънехьа тахана толам боккхур бара ша шуна, боху Дала. «ولكن ليبلو بعضكم ببعض». И АллахӀ Дала шу зе лаьа боху АллахӀан. Шу вовшах зе лаьа боху, то есть керста, бусулба керста царна зуьйш ду вай. И цунах АллахӀа шен хьикматца гӀоттина суннат ду яра, кхо окху дийцаро гойту АллахӀ Дала шен хьикматца шен луъург чекхдоккху. Эцу меттехь дӀадолуш ду Мусай дийцар, и вай ма-аллара, цу хенахьа цо мел бу кӀенташна урс хьокхуш хилла. И цул тӀаьхьа оцу бану Исраилна юкъахьа боьрша нах кӀезиг бала буьйлабелла. То есть зударий сов болу буьйлабелла, боьрша нах кӀезиг бала. Цо хӀун дина цул тӀаьхьа? Цхьана шарахь буьтур бу вай, шолгӀа шарахь бойур бу вай, аьлла цо. То есть и Муса оцу бойу шарахь кхаьчна ву, нах бераш дойу шарахь кхаьчна ву, а ХӀаруна бераш дийна дуьту шарахь кхаьчна ву. И цунах ший дийна, ХӀаруна ший виса ма-веззара дийна висина, а Муса хи чу дӀа а кхуьйсина дийна висина. И цунах АллахӀ шен лууш дерг чекхдоккху вайн хьагой. Цундела АллахӀ Дала хьадийцина и дийцар муха хилла, Муса муха висина, вен везаш волушехь. И цара Дала ша: «وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه». Цо АллахӀ Дала ша вахьий дира боху Муса нене, хаам бира ша боху. Кхузахь дуьйцуш дерг хаам бу, цхьаболчара цунна гӀенахь гина боху, цунна хӀун дан деза Мусайн. Цхьаболчара цунна адамийн хьисапехьа малайка а деана, цо насихьат дина боху оцу зудчунна. Муха а делахь а, цунна нанна хаам бина АллахӀ Дала шен хьикматца, муха а делахь гӀенахь гинехь, цунна малайко динехь, дийцинехь а, и Мусайга и кӀант вакхаве, «فإذا خفت عليه فألقيه في اليم». Хьо кхералахьа, Нил чу дӀахеца иза, хи чу дӀахеца иза, хьо кхералахь, масала, иза вуьйр ву аьлла хьан хеташ делахь. Цо хӀун деш хилла боху? ХӀора дийнахьа ша вакха а вой, хьа а оьций, вакха а вой, и хи дац, оцу йисте, масала, кол тоьхна, цунна аган чу хи чу дӀахоьцуш хилла боху цо, кол дӀа а йоьхкий, тӀергаца. И тӀаккха хи чу дӀахоьцуш хилла цо, и шен раз а цхьа опасность ма хетта, кол ша хьайваьккхина дӀавохуьйтур ву ша аьлла, хи чухула. И хӀора дийнахь иштта дӀахӀоттош ша шен дӀа а тухий, шен дӀа чу йоьдуш хилла иза. И иштта маца проверке бохучу хенахь иштта оцу хи чу дӀахоьцуш хилла цо иза, бер дуй ца хаийта. И цул тӀаьхьа, и цхьана дийнахь иштта цо дӀатоьхна а волуш ша керара ваьлла, дӀаяхана цунна, цунна и ага дӀадахана. Цунна и ага хи чухула дӀадахана. Иштта керара ваьлла цунна иза. И цо иштта болх беш хилла, «ولا تخافي ولا تحزني», аьлла цуьнга, кхера а ма кхера, сингаттаме а ма хила, «إنا رادوه إليك». Оха хьуна иза юхаверзор ву хьуна. Хьан керара волий, оха хьуна юхаверзор, са ма гатде аьлла боху цуьнга оцу малайко я гӀенахь. «وجاعلوه من المرسلين». Оха иза хьуна юхаверзина а ца Ӏаш, оха цунах элча вийр волуш ву хьуна, цундела иза лийр волуш вац аьлла, кхаам бина хилла боху цунна. АллахӀ Дала шен къинхетам бина, ненан дагах къинхетам бина, АллахӀ Дала цунна синтем бина хилла боху оцу. Цунна, оцу Мусайн ненан. ХӀунда аьлча ненан дог АллахӀна девзаш ма дай, и тӀаккха и ненан дог уггар чӀогӀа къинхетаме дог ду, и цунах чӀогӀа сагатдеш хилла боху цо. ЧӀогӀа сагатдеш, чӀогӀа халчехь хилла боху. И цундела Дала шен, цунна хьал довза а девзаш АллахӀ Дала, «والله غالب على أمره», аьлла, АллахӀ Дала шен луъург чекхдоккху аьлла. ТӀаккха иштта и Муса, вайн ма хаара, АллахӀ Дала бахьана хӀоттийна, хи чухула дӀавахана. И цунна ага хи чухула дӀадахана. ТӀаккха и Ибн Касира олу кху тафсиргахь, Ибн Касира олу тафсиргахьа, окху аяташкахьа, окху сурат чохь, окху дийцар чохьа, муьлхха ша ву бохуш волу паччахьан, шен керахь яр санна, шен санна паччахьалла дан а дац, шен санна эскар дан а дац, шен санна ницкъ бан а бац бохуш волу паччахьан аят хила дезаш дара кхунах боху цо. Аят хила дезаш дара, хӀунда аьлча ша шен куьйгашца, АллахӀ Дала дӀагойтина цо иза хӀумма а йоций, ша шен куьйгашца шен мостагӀа хьала а кхевина, цунах кхера а кхераш, цунна цхьаъ хилар а кхераш, цунна иза вакхо саг лоьхуш, гӀала юкъа иза ара а ваьккхина, и саг вакхо саг лоьхуш, иза валар кхераш, хьалакхиъна шен мостагӀа. Ва ша эла ву бохуш волу саго, ша Дела ву бохуш волу саго, тӀаккха цунах хаа деза цунна боху цо, муьлхха паччахьна шен керахь цхьа хӀума а доций. ТӀаккха и дӀадахана, и ага дӀадахана хи чухула, и ФирӀавни керта хьадеана-кх иза. ФирӀавни керта хьадеана, цу ФирӀавнана АллахӀан къадарца ФирӀавни зудчун карийна иза. ФирӀавни зудчун карийна Асият ю-кх иза, вайн ма хаара. Асият иман диллина хилла йолу, ФирӀавни хӀусамнана ю-кх иза. Иза и Мусах беркат даьлла боху оцу Асиятан. Мусах беркат даьлла, АллахӀ Дала иман диллийтина цуьнга, и Мусах тешачарах ю иза. Мусах тешачарах ю иза, и Муса ларвинчарах ю иза. И цо хьаэца къайлаваьккхина хилла боху иза ФирӀавнах. Цо иза вийр кхоьруш. Къайла а ваьккхина, цо иза чӀогӀа везийла хилла боху. ТӀехьаьжча чӀогӀа хаза бер хилла боху иза, и тӀаккха тӀехьаьжча чӀогӀа, как бы, везалаш, дагана тӀелоцуш бер хилла боху иза. «وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك», аьлла, цо гучуваьллачул тӀаьхьа. Суна а синтем хир бара цунах, хьуна бер дац, вайшимма бер хууш ца хилла цу шиннан. ТӀаккха вайшимма бер дац, хьуна а суна а синтем хир бара цунах, ма вехьа иза аьлла. И тӀаккха зудчо уговорить йина, ца вийна-кх цо иза. «لا تقتلوه», аьлла-кх цо. «لا تقتلوه عسى», тӀаккха цул тӀаьхьа, «لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا», аьлла цо. «وهم لا يشعرون». И цунах ма вехьа иза, вайна цунах цхьа пайда бала а мегар, вайшинна цунах бер хила а мегар, кӀант хила а, вайшинна тӀаьхьало хила а мегар, вен ца вуьйш, вита иза аьлла. Оцу меттехьа АллахӀ Дала Муса уггара, уггара безопасный метте хьавалийна-кх. Вен везаш вара Муса, по идее, ФирӀавнан планица. Амма самый оцу меттехь, оцу махкахь хилла йолу самый мощный крепость чу хьавалийна, и самый чӀогӀа йолуш безопасность кӀел хьавалийна АллахӀ Дала шен лаамца Муса. И цунах АллахӀ Дала, оцу милера, Асияту цу хенахь аьлла долу дешнаш, цо дина долу шафаӀат Муса кӀелхьарваккхар бахьана долуш АллахӀ Дала цунна совгӀат делла, ялсамани елла цунна боху. И цундела АллахӀ Дала Къуръан чохь масал ялийна иза боху: «وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون», аьлла. И АллахӀ Дала иман диллинчарна масал ялийнера шуна имраату ФирӀавн боху: «إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة», аьлла. Кхо гойту иза боккъал иман диллина хилла аьлла. Я АллахӀ, суна хьан ялсамани чохь цӀено кечде аьлла-кх цуьнга. Аьлла-кх цо, АллахӀе доӀа дина-кх цо, и АллахӀ Дала и доӀа Къуръан чохь сацадина цунна. «ونجني من فرعون وعمله», ФирӀавнах а, цуьнан Ӏамалах а кӀелхьаръяккха ша, «ونجني من القوم الظالمين», зуламхошах кӀелхьаръяккха ша аьлла доӀа дина АллахӀ Дала, Сурату Тахьрим чохь хьадалийна иза. И цундела АллахӀ Дала, цо и шен хенахь шафаӀат дарна, оцу Мусаца иман диллина цо, цуьнан умматах хилла иза. ТӀаккха хилла дерг даьллачул тӀаьхьа Муса царна кара ваханчул тӀаьхьа цаьрга иза хьалакхуьуш хилла, оцу меттехь Дала хаам бо: «وأصبح فؤاد أم موسى فارغا». И Мусан нанна чӀогӀа сингаттам беанера боху. Догга чӀогӀа сингаттаме даьллера цунна, и Дала мел чӀогӀа сингаттаме даьллера хьуна аьлча, иза цаьрга дӀакхаьчча хууш хилла цунна. И дӀакхаьчча хазахетта хилла цунна цхьана агӀор, иза шен кӀант вуй аьлла, чӀогӀа дӀаала лууш хилла цунна иза. И цундела боху: «إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها». Цхьа минот ца яьллехь, цо иза гучувоккхура боху Дала. Цхьа минот ца яьллехь, цо иза гучувоккхура, дукха чӀогӀа и хазахетта, иза дийна висний, иза цаьрга дӀакхаьчча хазахетта, шен кӀант ву шуна иза ала лууш хилла цунна. И цундела, «لتكون من المؤمنين» боху Дала, и АллахӀ Дала ша цуьнан дог чӀагӀдира боху, цуьнан ненан дог чӀагӀдира ша, «لتكون من المؤمنين», имангахь са яккха. И Ӏеламчу наха, «لتكون من المؤمنين أي ازدادت إيمانا» боху Ӏеламчу наха тафсиргахь. СаӀдис а даладо иза, иза Ӏеламчу наха далил лаьцна, далилаш ду, что иман чӀагӀлаш, гӀеллаш ду аьлла. Иза АллахӀ Дала цунна дог чӀагӀдина, дог чӀагӀделча, имангахь сов яьлла иза. Имангахь сов ялар АллахӀ Дала хьахдина: «لتكون من المؤمنين» аьлла. «من المسلمين» ца аьлла цунах. «من المؤمنين», имангахь хьалаяьлла иза. Даржашкахь са яьлла иза иман тӀехь. И цунаха, и АллахӀ Дала паргӀато елла цуьнан ненан даган, паргӀато елла. Цул тӀаьхьа уже паргӀато еллачул тӀаьхьа, хӀинца церан керахь ву аьлла, Ӏад ца Ӏийна боху Мусан нана. Бахьанаш лелийна боху цо иза хьан юхаверзо. И шена АллахӀ Дала чӀагӀо ма йиний цунна, иза юхаверзор ву аьлла. Амма и юхаверзина ву аьлла чӀагӀо йина йолшехь, бахьанаш леладо мегаш ду боху цара. Бахьанаш леладо мегаш ду, хьуна иза, масалан, хьуна Дала иза юхаверзор ву, иштта хууш долушехь, цо бахьанаш леладина боху шен йоӀаца, то есть Мусан йишица. Кхетий, бахьанаш лелийна цо. И «وقالت لأخته، لأخت موسى قصيه». И тӀаккха ара а яьлла аьлла цо, Мусан йишига ара а, шен йоӀига аьлла цо, ара а яьлла, хьажахьа цигахь хӀума далай, вукхара хӀун дина, яра уже веккхаш ца хилла. Цхьанна вакхо зуда карош ца хилла, цхьанний накха хьаоьцуш ца хилла боху Мусас. Дала бахьана хӀоттийна иза юхаверза. ТӀаккха цо хьаоьцуш ца хилча, накха хьаоьцуш ца хилча, кхо хӀун дина, ара а ваьккхина, гӀала юккъе иза ара а ваьккхина, лелаш хилла боху уьш, лоьхуш, зуда лоьхуш, дуй, массаьрга муссо а хьожуш дуй, лоьхуш. Иза меттехь зуда, окхуна Мусан йиша ара а яьлла, нанас ара яьккхина хилла, «فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون». И цунна тӀехь следить деш лелаш хилла иза. Цара хӀун до хьожуш, каро, ца каро, хӀун до. И цул тӀаьхьа, тӀаьххьара решиться а дина, кхечу аят чохь боху Дала: «وحرمنا عليه المراضع» боху. Дала ша мел болу и зударий цунна хьарам бинера ша боху. То есть цунна цхьа а мегаш йоцуш, цунна шен нана йоцург цхьаннех векхар воцуш. «من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون». Эцу меттехьа цунна йишо дикка царна тӀехь хьажа а хьаьжна, ойла а йина, хӀун дича бакъ ду а хьаьжна, тӀе а яхана, тӀаьххьара элира боху. И ша шена хаьа шуна иза хьан вакхор ву аьлла. Шена хаьа шуна иза вакхор ву зуда йойша шуна, и цунах сагатдийр долуш шуна, цуьнца дика хир волуш зуда йойша шуна аьлла. Эли бо иштта типа ша йоцуш санна, шена ца йойуш санна тӀеяхана иштта къамел динарх цо. И как бы шайн план йоцуш санна аьлла. И цунна хууш хилла иза, на самом деле, шен ваша вуй хууш хилла, цунна иза нанас яйтина хилла иза. И тӀаккха оцу меттехьа иза вахьш хьаена иза. Иза вахьш хьаена, иза Ӏелимаш наха кхунах далил лоцу, зуда араяла мегаш хилар цӀено чуьра, масалан. Окху аят, хӀунда аьлча цунна йиша араяьлла лелла, царна тӀе къамел дина цо. Иза Ӏелимаш наха далил даладо кху юкъахь, дийцарш юкъахь болуш болу пайданаш юкъахьа, и зуда араяла йиш хилар, хьашт долчу хенахь, дарурат йолчу хенахь, или цунна шен ца яхча йиш йоцучу метте араяла йиш хилар, и цунна наха царна къамел дан мегаш хилар. Наха царна къамел дан мегаш хилар. И цунаха окха цунна йиш ву, оцу нахе дина долу къамел тӀехь. ТӀаккха и оцу метте АллахӀ Дала шен хьикматца, шен къинхетамца юхаверзина иза. Юхаверзина, «فرددناه إلى أمه», бо Дала. Оха хьан юхаверзира, оха ма-алларе хьан юхаверзира иза, Муса шен нене, «كي تقر عينها», и цунна бӀаьрг бузур болуш, оцу Мусайха, «ولا تحزن», цо сагатдийр доцуш, «ولتعلم أن وعد الله حق». И цул тӀаьхьа цунна хуур долуш АллахӀ Дала делла долу дош, цо гӀоттина йолу чӀагӀо кхочушйой ша, иза бакъ дуй АллахӀ Дала дӀахаийтича цунна нанна юхаверзира иза боху, «ولكن أكثرهم لا يعلمون», амма дукхах болчу нахана ца хаьа. ТӀаккха и цунаха АллахӀ Дала гойту окху дийцар чохьа, мостагӀчо мел чӀогӀа цо, оцу тӀагӀуто, масалан, мел чӀогӀа шен ницкъ балехь, мел чӀогӀа ша эла ву, дела ву бохуш, цо мохь йоккхахь а, АллахӀ Дала шена луъург чекхдоккхий, цунна керол АллахӀ Дала цунна мостагӀа хьалакхиъвина. Ибн Таймияс аьлла: «إن الله يقيم الدولة العادلة وإن كانت كافرة», боху. Шайхул-Ислам Ибн Таймияс олу: паччахьалла АллахӀ Дала латтадо, иза керста паччахьалкхе елахь а, царна юкъахь Ӏадл елахь лелаш. Царна юкъахь нийсо елахь лелаш, бакъо елахь царна. Иза керста елахь а даже латтайо иза, боху Дала. Амма, «ولا يقيم الدولة الظالمة وإن كانت مسلمة», боху. Амма царна юкъахь зулам далехь лелаш, боху Дала. Иза, и нах бусулба балехь, и паччахь бусулба валехь а Дала и паччахьалкх латта ца йо, боху Дала. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала адамна Ӏадл еза боху массо а хӀуманна тӀехь. И паччахьалла, даже и керста паччахьалкх елахь а, и Ӏадл елахь а, цу юкъахь нийсо, бакъо цу юкъахь лелаш елахь а, АллахӀ Дала дӀа ца йоккхуш латто мега иза, боху Ибн Таймияс. И цунаха АллахӀ Дала яра зулам царна юкъахь даьржинчул тӀаьхьа, цо ша эла ву, ша дела ву аьлла дӀакхайкхинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала дӀаяьккхина цунна паччахьалкх, дӀаяьккхина цунна эскар, дӀаяьккхина цунна мел долу хӀума, дӀаяьккхина, цунах цхьа хӀума дисина дац. «نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق». И АллахӀ Дала цундела вайна Мусайний, ФирӀавнаний юкъахь хилла долу мостагӀалла, цуьнан юкъахь хилла болу тӀом АллахӀ Дала ша Къуръан чу хьабалийна шуна боху, и дийцарш хьадалийна шуна, «لقوم يؤمنون». И иман диллина болчу нахана, кхетам хир болуш, хьехам хир болуш, царна назидание хир йолуш АллахӀ Дала хьадалийна боху ша и дийцар Къуръан чохь. Иштта Муса яра дуьнен чу валар, Мусах бахьана гӀоттар, и Муса ФирӀавно тӀелацар, и цунна кертахь воккха хилар, цунна кертахь воккха хилар ду. Цул тӀаьхьа вай кхечу дарсехьа вай Муса воккха хиллачул тӀаьхьа цунна хӀижрат дуьйцуша, цо воккха хиллачул тӀаьхьа лелинарг дуьйцур ду вай, кху тӀаьхьа вай там бийр бу тахана. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.